Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Aba Auto Channel nih guys. Saat ini saya ada di belakang pool nih guys, di pool taksi Bluebird tentunya guys. Betul. Yang warna biru-biru ini siap dijual apa belum nih Pak? Wah, jadi sedikit saya mau jelasin nih Bang Firman. Jadi mobil yang ada di samping kita ini masih beroperasi Bang Firman. Masih beroperasi nih guys. Jadi belum bisa dijual. Belum bisa dijual ya. Yang bisa dijual setelah berapa tahun nih Pak? Nah, di sini saya mau jelasin sedikit kalau unit-unit X taksi Bluebird yang ada di sini ini kita pakai ya, artinya kita beroperasikan itu selama 5 tahun. Selama 5 tahun ya. Jadi setelah 5 tahun kita ganti yang baru, yang lama ini nanti dijual. Itu udah otomatis by system tuh Pak? Oke, itu by system. Jadi enggak, wah ini 4 tahun nih atau 6 tahun, enggak. 5 tahun otomatis itu langsung udah ganti. Permajaan ya? Permajaan. Dan nanti kita lihat yang siap dijual Pak ya? Tentunya. Jadi nanti kita akan pindah ya ke lokasi unit-unit yang siap dijual. Ada beberapa varian tipe nih ya. Seperti NIK 2018 dan juga NIK 2019. Iya. Yuk. Oke guys, kita lanjut ke video. Oke guys, ini dia unit-unit yang siap dijual nih guys tentunya. Dia ada NIK 2018 dan 2019 ya Pak? Ya betul. Kita jual NIK 2018 dan juga NIK 2019. Ya. Ada tapinya nih Pak. Ya. NIK 2019 itu stoknya nggak banyak. Nggak banyak ya. Jadi buat rekan-rekan yang cari tahunnya lebih muda, buruan aja lagi nonton video ini, action ambil NIK 2019 karena stoknya nggak banyak ya. Nggak banyak. Kalau teman-teman pilih yang 2018, kita lumayan banyak nih stoknya. Lumayan banyak ya. Tapi kalau untuk warna sendiri ada berapa warna dia? Warna kita ada 4. Ada hitam, silver, putih dan juga abu-abu. Putih dan abu-abu ya. Harga juga beda. Beda guys. Ya. Kalau di 2018 harganya berapa? Kalau di 2018 ini harganya di 110 juta aja kita jual. Kalau yang 2019 itu 120 juta. Perbedaannya 2018 sama 2019 apa aja nih? Bedanya itu sebenarnya nggak terlalu banyak nih Bang Firman. Ya. Salah satunya bagian eksterior ini antena ya. Antenanya di bagian masih depan. Di tiang depan Pak ya. Betul. Kalau untuk 2019 itu sudah pakai sakpin. Pakai sakpin guys. Ya nanti kita kasih detail footage-nya nih biar lebih jelas aja ya. Dan untuk bagian interior ini ada perbedaan juga nih Bang Firman. Ada perbedaan juga ya guys. Ya untuk AC-nya dia masih menggunakan AC manual. Kalau yang 2018 manual guys, 2019 manual. Ya. Sama backlightingnya juga Pak, warnanya beda juga Pak ya. Warnanya 2018 dia hitam, kalau yang 2019 ya agak krem. Agak krem guys.